Aliak kadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan palapok roha di channel YouTube YKB Namar Hatabata Tuba. Ada orang so majahasi pahusor-husor ni rohatta jumulu ng hita martanyang. Ali di bata amanami mauliati hupasahat hami tuado pamuna mga ramuti kami sa daryon jalat ditikyon naing tangihonon nami siyan katam asa ado tutong buhal nami madalani nguluon urasi mahami asa tamahami ali Tuhan majalo hatam nabadiyay to di mapaperguguyok kami lako mangulahon lomo ni roham obartu hatami asi roham di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami amin. Diamuna aliak kadongan ia si pahusor-husoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan asini rohani debata na sumurung na dienet sian buku Roma biddu 15 ayat 14 sahat rodi 20 sada jalan nagabe ojahan ni sipa usur-usurota imana sian ayat 15 saat 16 naman dong ala ni asini rohan na binasabasahon ni debata tuaw ay naung gabi perhalado ni Kristus Jesus doaw tuhala si pilibigu asa uulahon barita nauli ni debata disukun sadahala guru ma sisialna ahama tadana naung bicar mataniari sahala sisian naman dok dumbui tinada hauni kalapa sia asing siang hauni mangga mangupir itu kasih na asing manusia dumboy ni da para singan ni hambik siya lobo tong mangupir dumboy alay los didok mato kasih siya na tada nang bicar mata niari dumboy di idahamu buhini dongamu sendiri Uria Kristen na perjului jujuk do marsuali taringo tu asini rohani debata ai kolat tu halak Yahudi do di lehon manang nadohok do tu halak nasu Yahudi lahok mengadupi persoalan di payungot apostol Paulus bahwa nasoholan tu sadahum sajo asini rohani debata gariada tung macai las rohana madok bahwa naung dituduh debata ibana sadiri gabi apostel tu akka bangso nasuja itaupe sayolo do adong marpangatusiyon na sala songoni say tahopol-hopol asini rohan debata holat di hita saju tutus tu sada dana na juk mangatusi ia nasa na nilehon ni na toras na tuibahna dito holat di ibana sadiri doi dangolo masagihot satu akka dongan nana asi jujuk duhita lupa bahwa debata para si roha asini rohana dang tarotapan manang tarolangan ICP na kita ope moloso olo hita ingot moloso olo hita marsagi piliton na do halak na asing lako masagihot sa tu akka dongan na asing songoni majolo partang yang atta sadarion unang lupa hamu ate akadongan like subscribe jala sagion tu akadongan na asing muse di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita marhite nunga parsidot amuna patol hason barita nauli rap dot yikabion say di pasu-pasu Tuhan taima. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial
ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.